Udah, Bang? Udah. Shalom. Hurian itu hata ada orang so tapuka masuk mertang yang nahohom mahita di bagasan rohata bi. Amin. Mari dehuriah ita sian nomor 560 sada ayat sada 1 ayat tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Yesus, yang go poda na diau, dang ahu na punasa, poda ni na marsuru ahu doi. Molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amai, boto onido taringot tupudai, manang nasian debatai, manang nahuhataho ni sian roha-rohaku sadiri. Songon na nidok ni surati, akka batang aek na mangoludo, mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan, na sokal jalana bonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani ihu pangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asauduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehuria mahita. Tatangihon ma patik ni debata nasapului, patik parjolo, ahudo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakub ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobbaon manang siuluhan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna. Ayho na uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naono marima ulahamu nasa siulonmu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi,
dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mengibati hutam. Ai di nauno mari do di topa de bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradiat do ibana di hari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradian nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangopomu donatorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behapat dok ni debata taringot tu patik nasapului, oddo, ahu do Jehovah debatam, ninna debatata, pargogon na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akka na sogoro hadiau. Alaya sidor hakku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roh hadiau, naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidugogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Mari dehuria mahita. Tatopo tima dosata nagodangi tuado panni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para siroha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami,
dibaheni sai sesama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham, hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasaho kami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangulahon akan napinili ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nong mate, alai dada holani, nong mulak mangolu do, jala disiamun ni debata do ibana mangundihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehuria mahita. epistel di mingguta sadarion iman atar surat di Lukas 2 ayat 41 152 hujahama ayati jala ganup tahun laudo natorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun rap nakko donasida songon nasomal di pestai. Asadung diradoti nasida aka ari rayai dinalahomu laki nasida tinggal ma Yesus dakdanaki di Jerusalem so pamotoan ni natorasna. Diri punasida nong rap dohot dongan sauduran ibana. Jadi didalani nasida ma parsadarian mangalului ibana di tonga-tonga ni akatodong dohot dongan. Dung sojupang nasida ibana
mulak manasida tu Jerusalem laho mangalului ibana. Salputo luari dapot nasida ma ibana dijoroi hudul-hudul di tonga-tonga ni akka guru tumangihon hata nasida huhut manukun-nukun. Tarhalomong bedo nasida ubege hatana dibahen torus ni rohana dohot akka alusna. Marnida ibana songgot do rohana sida jala dipakulingi ina naima ibana buasa dibahen ho songonon tuhami anaha bernit do wahab hami dohot amangmu mangalului ho gabe di dokma tunasida buasa pola luluanmu na ahu dang di botohamu na patut ahu di bagasan bagas ni damang alai dang diatu sinasida hata nani dok nai tu nasida los tua do ibana rab do nasida sahat tu nasaret jala panguloi do ibana di nasida alai di peop ina nai do sude namasai di bagasan rohana. Jadi lam ganda matorus ni rohani Yesus nang dagingna lam dihalomohon debata nang jolma ibana ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jala nopeopsa. Amin. Mari dehuria mahita. Tahitidakon maha porsiaw tai songon nahi natindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsia diribata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tomo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba na sasadai iman natiduhon ni si Maria nagabe-gabean siya to di porbadia andorang subhabuan ido tuhata na tumahon na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dong ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik susurgo lahun duluk siamun di bata jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanon manguhumi halat na mangolu do namate hau porsea di tonde porbadia
jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, do dia sesaan ni dosa, do dihatai naman do, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, do dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting di huriata di mingguta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu matu sude ruas namar pungu sadarion. Tarlu mobi matu ruas nabaru mar minggu di gerejaon. Hami parhalado doho ruas pasahaton. Selamat datang. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Satu, demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan, antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak. Kepada seluruh jemaat dimohon untuk mendukung channel YouTube HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium dengan cara menonton ulang dan mensubscribe. Jangan meninggalkan sampah di dalam gereja. Demikian himbauan. Tikting nama ragam di mingguta sadarion. Sada goar minggu. Minggu pasapulonopon dung trinitatis. Ima hasitolu sadaun ni debata. 2. Topik minggu. Ngolu di bagasan panogunoguon ni debata. Hidup dalam didikan Tuhan. Tolu, ucapan ulang tahun kelahiran. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun Tusude Ruas Nihuriata nama ulang tahun kelahiran mulai tanggal 10 sia sampai 25 September 2020 sada. Di pasu-pasu Tuhata Mahamusa Luhutna, di lehon gajang ni umur Hahipason dohot lasni roha. Nats Alkitab kepada yang berulang tahun, Mazmur 20 ayat 6. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam di rumah Tuhan sepanjang masa. Jumlah yang berulang tahun 42 orang. Tabereng ma di stensilan na adong di tangat tabe. 4. Ruas nama rumur 40 tahun tu ginjang. Sada hari Minggu nama Siti Erija Manurung Sian Wektolu, tanggal lahir 10 sia September 1945, umur 76 tahun. 5. Ucapan hari ulang tahun pernikahan. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun Tusude Ruas Nihuriata nama ulang tahun pernikahan mulai tanggal 10 sia sahatu tanggal 25 September 2020 sada. Di pasu-pasu Tuhata Mahamusa Luhutna, di lehon gajang ni umur Hahipason dohot lasni roha. Nats Alkitab Rom 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Hari Minggu nama TM Gultom Rosina Borusimanjuntak Sianwe 2, tanggal menikah 19 September 1979, ulang tahun ke-42 tahun.
2 hari Minggu Situa Dr. Anlus S. Ambarita boru sialagan nahinan. Sian wek 2 tanggal menikah 19 September 1978. Ulang tahun menikah, ulang tahun pernikahan 43 tahun. 3 hari Senin nama Aston Rumahorbo. Heni Priyasni Borusinaga. Sian wek 2 tanggal menikah 20 September 1990. Ulang tahun pernikahan ke-31 tahun. Onom rapat pendeta sedistrik. Di hari Senin, satu hari Selasa tanggal 20-21 September 2021 di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do rapat pendeta di Auditorium Fakultas Kedokteran Universitas HKBP Nomensen Medan. Borhak dosude pendeta Natolu Sian Huriata Madohoti Ulaun Rapoti. Tatang Yakoma boy dengan mardalan ulaun rapot pendetai. Lumobi lampada sipon pakobasion nasida di tonga-tongani Huria. Pitu nasorang. Untuk poin A, maaf sudah ditik-tikon minggu lalu. Untuk poin B, nah di hari Selasa 14 September 2020 sada nunga di basa-basa hontuata sada dana boru di keluarga Nihala Amata Ha Ambarita inatai boru gultom sian jalan perkutut gang masjid W2 hipasdo danaki suang songoni nang natorasna walu mangapuli di hari Minggu sadarion dong sipul parmingguan arian di Patupa Huriata do pangapulion tu keluarga ni opu karina boru parhusip dohot saluhut ia nakon nasida na tinadikon ia mata kasih ringo-ringo nahinan sian jalan budi luhur gang mawar wek opat sia jadwal pertangyangan wek Rabu Kamis 22-23 September 2020 sada hari Rabu 22 September 2020 sada wek sada di bagas ni keluarga R Simanjuntak Jalan Kapten Muslim Gang Sepakat Masohot wek 2 P Huta Barat Boru Nenggolan Jalan Kapten Muslim Gang Gotong Royong Parhobas Pendeta T Lumban Toruan wek tolu di bagas ni keluarga B Nainggolan Boru Lubis Jalan Bakti Luhur Gang Sairun opat di bagas ni F Sialoho Boru Harianja Nahinan Inganan Jalan Kapten Muslim 5 di bagas ni keluarga A Simangunsong Boru Sormin di Jalan C Sibundong nomor 2 Onom di bagas ni keluarga Ahu Taswid Boru Simanjuntak Jalan Tanjung Permai nomor 10 Jalan Tanjung Permai 10 nomor 174 Sukadono wek pitu di bagas ni keluarga Thomas Elset Boru Aritonang Jalan Budi Luhur Komplek Gria Budi Luhur Parhobas Pendeta HJ Siregar torop ni naro tu permingguan minggu tanggal 12 September 2020 sada ibadah minggu pagi bawa pitu 5 halak paropuan 110 halak, pungu 230 sia halak. Minggu siang 50 halak bawa paropuan 130 halak, pungu 180 halak. Minggu sore sia 10 halak bawa paropuan 175 halak, pungu 260 sia halak. 10 sada. Torop ni nama dohoti partangyangan wek. Wek 2 ama pitu halak, ina walu halak, na poso danak sahalak, jumlah 10 palak. Wek 4 ama walu halak, ina pitu halak, danak 2 halak, jumlah 10 pitu halak. Aka parhepengon huria, hamolateon pembangunan sosial huria, kasikola minggu dohotu pusat, Boima tabereng di
stensilan na adong dihita. Perlu huralatami di tikting nomor 10 walu, ima halaman walu. Tikting 10 walu, ruas napasahaton paket hadiah tu sekolah minggu. Nomor 10 pitu, Goar Marga MC Manjunta Boru Huta Julu, Sian we pitu. Tertulis di si 100.000, sasiktongna 500.000. Songoni matikting di huriata di bagasan mingguta sadarion, debata matoktong nama masu hita. Shalom. Shalom. Marede huria mahita sian nomor 504 ayat sada dohot udutna lasu disom mahita pasahaton pilihan sada A dohon sada B. Tuhan Yesus
batana sumurung sian salu naroha ima ngaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluna. Ama kadongan nai nalongan tabegima barita nauli nanaeng siha golonota di minggu ta sadarion ima sian buku Parzamita 10 ayat 10 sakrodi ayat 15. Parzamita 10 ayat 10 sakrodi ayat 15 sono madidok disi tapi utiut ma di bagasan rohatta molodung matultul takke di bahen manangise jaladang di garut babana ikon mangasahon gugu nama ibana menelikon alai namar hasyakon habis taranido naduminggan molo mamargut uluk tagan sohona tabas dang be marlaba hapadian ni panubuti lomo rohani pinggol ubegi pakateon ni halak nabistar alai bibir ni halak naoto memudut ibana sendiri mula ni pakateon ni pamanganna hautodo jala ujungna hatana lalayan sabingdo sai di padiak diak halak naoto do hata-hatana dang dipoto jolmai manang aha namasa sugut tungise ma tapoto hotu ibana manang aha namasa dung salpu ibana hangaluton ni halak naoto mangalujai ibana sadiri ala so diboto topotanna dalan tuhuta ulak ni masakna amak kadongan nai naolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai malo di buku Parzamitaon ima manaringoti taringotu kualitas hidup ia bibiltei adong do ibana namarisihon taringotu bohado ngulu nati kos dia do pandituhani ido alana godang ditaringoti di buku Amsal dohot di buku Parzamitaon taringotu ngulu dihasianganon taringotu pangalahon izolma taringotu ula-ula nizolma taringotu akka kegiatan nizolma na adong dihasianganon ido alana di buku Parzamitae hamak kadongan nahinalongan dibereng na masa di Portibion so dia perniulan nizolma jala bohado kualitas ni ngulu nizolma sasalak diturpukon tabereng amanginang adong dua ragam ni halak marite turpukon takas do tabereng disi ima halak naoto dohot halak na pistar so dia do halak naoto dot halak na pistar diturpukon hautoon dot hapistaran na dimaksud dang songon akademis pengetahuan na di persejari di persekolahan molo secara akademis naoto ninna berarti na IP na manang nilai na di toruni standar ima molo pengertian akademis molo napistar cara berpikir na pemahaman ni mana penguasaan materi di atas gijangi standar ima pengertian naoto napistar molo di lingkungan ni akademis alai molo di bibilta akka manginang so dia do naoto napistar nari maksud disi alai hata napistar disi marhadumuan tu habisuhon ia habisuhoni marhadumuan turoha jadi molo itu jolma namar bisuk berarti ada sesuatu yang apa yang baik dalam keadaan hatinya tajah majo di ayat 2 ramai tamajah ayat 2 pasal 10 nasi
alai anggo rohani halak naoto dihaberang nado. Rohani halak napistar di tangan siamun nado. Alai anggo rohani halak naoto dihaberang na. Berarti hata naoto dohot na pistar marhadumu do roha. Jadi sedia roha boton na pistar jolme manang na otodo sian roha. Jadi lebih dia cenderung tentang keadaan hati untuk menentukan apakah dia orang yang pistar atau orang naoto. Ino nari maksud di son. Jadi haoton ni ahado di dia ka rohai keadaan ni rohai do. Jadi molo jukat di mana, molo sosumak di mana makatai tergolong mai naoto. Molo roado haruar sian rohai rohaon ima naoto. Aleo nak salah hita manginang perlu dotong anggo akademis. Ido tahe. Iwuna marluba-luba zolma nanaeng aha, nanaeng S2 S3 profesor baru mengatusi akka bidang-bidang nasing dope. Jadi adong do zolma na akiuna tibo kan itu mengatar topai wana soni. Akiuna tibo. Jadi bui pelajari mana sudia ka nomor rumu do pengetahuan ilmiah. Anggoi tikos jala denggad doi. Molo dihatai penau torok napistar di son. Di buku parzamiton adong haduman naturoha dang nama dokon dang perlu pengetahuan dang nagabi dohonon na dak perlu marsekolah ai sada sasaran Injil ima laho mabejol pistar secara akademis pe ai do alana duk sahat barita nauli tu Tanah Batak i pacong dok ke sekolah di Tanah Batak. Asa sudi halak Batak majalo barita nauli jala barita nauli membuahkan manusia-manusia yang maju, manusia-manusia yang memiliki kualitas hidup di habistaran do di pendidikan pe. Alani hama kadong nenolongan adong do pengetahuan akademis. Alai pengetahuan akademis ona manginang ini adalah hal terkecil, bagian terkecil daripada hikmat. Jadi molo ahon nakaningan molo marbisuk jolmanin na berhikmat jolmai lapatan na tong do pistari mana alai tengok ma ia habistaran dalam artian akademis bagian ni terkecil doi sian habisukon manang hikmat alai ning dohonon na tuhita amanginang anggo pendidikan akademisi perlu doi alai dang i narumikot ninna buku parzamita. Danga paling inti di luar doi. Ai molo misalna lapisan ni bumi kan adong do manginang bulat dinda purtibion. Bulat dinna. Adong go lapisan ni. Adong do inti bumi, adong kerak bumi kaninna do. Jadi molo tahatai taring tu habisukon. Gabi intina rohaido. Ima ibagasanna. Anggota ringot tu pengetahuan akademis di luar namai perlu dotong tonggo bagian dihikmati alai agak di luar namai mana asan yang dohonon na meriti buku parzamito na manginang iya napistar dohok nabisu ima nasadala dohok roha alani i molo adong jolma berpengetahuan tinggi alai dak saurdot dohot keadaan nari roha oma termasuk golongan naoto di buku parzamiton. Nah tapi ibana memiliki pengetahuan yang luas secara pengalaman hidup, pengalaman dalam artian di bidang pekerjaan, di bidang skill, di bidang keterampilan, buibana mangulosono, buibana mabahen padinggaton pesawat rupani di mantapi mana kan, buibana menciptakan teknologi yang baru, itu keterampilan dalam arti akademis, tetapi molo otodo keadaan nirohana tergolong makna sida jolmana oto. Alani hama kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Adong do piga-piga di Bibel nama naringoti so dia do jolmana oto. Di jamitani Tuhan Yesus adong do piga-piga taringot tu si. Ahamai arok perumpamaan.
5 gadis yang bijaksana, dan 5 gadis yang bodoh. Hira songo dia maro anak boru na oton na kaningan. Dohot anak boru na 5 na patas maroha. Molo na 5 anak boru na otoi naking na di patorang Tuhan Yesus di parupamani. Aidang adok kesiapan ni ibana. Hape alaki pengiring ni pengantin do. Borngin. Hape ikut botol nina sida doaha. Ay adat dunia sidai perempuan molo mengiringi pengantin na laki, pendamping pengantin. Dungron no pangoli ikon meniup aro laki pelita. Ubur kira songoni dui. Hape dangi persiap pemiakna. Dungro pangoli ngahabis pemiakna dang bui masuk ke laki itu bagasan. Ayat nabal gede. Sahalak perempuan dia jauh diunda jolo. Molo neng lau tu pesta sebagai status na pengiring niaha. Dang buna sudah masuk tu pesta. Hape ngarobi panguli. Ngamate be. Lepuna. Ido tergolong. Lapatan na wasa songoni. Digobar homa ngulutta songoni. Pardalanan ni ngulutta songon halak nalimenak kaningan. Gabi adong hao to di bagasa dirita. Ay mangulu hita di portibion. Gok do taulahon. Mamora au. Ale dang marguna hamoroki, napis tarau dang marguna napis taroki. Adong guloku posisiku di pemerintahan di lembaga, ale dang marguna suri uloki. Ujungna dungro Tuhan Yesus pada walihon songon haroroni pengantin naking dijupai manakani ngamito be ahane nakik balitone. Soni mahita digobar hod di buku parjamiton. Mangulu do hita, manguli, muli, maranakon. Adok kepeng. Alai ngulu hirna somar lapatan. Ujungnya di rokok pengkot bama. Di bawah matahari, sia-sia. Gabi gudang akka nasomar guna na taulah salilingon. Idwalana dia jari hita kamanginang. Asa unang sia-sia nguluton. Asa marguna nguluton. Gabi dipaturus ma songo gobaran ninadun. Na marguna, na somarguna. Akka napistarina kengina marhabiaram midade bata ai di pasal terakhir di patorang do anong ia inti ni pingkot bon asa marhabiaram mahu midade bata nang pe akka dia nanulaho inna buku parzamiton aro pe manginang gobaran niya kanaoto di jamitan di Tuhan Yesus di kitab Injil idok mamuse ia molo naoto i tudus dui na paturehon bagas di atas ni pasir ima digebarhon alai molohan napistar manang nabisuk di pature bagasna di atas ni batu mamak yang sangat kuat dan kokoh dasar hamok kadong neng naolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai atau tawereng majonungang di turbukton muraro ratu sato namanginang tabarham majo di Bibilte di ayat 10 rahmahita majaha di ayat 10 molo dung matultul takke di bahem manangise jaladang digaruk babana ikon mangasahon gugo nama ibana manalikon alai namar hasakon habistaran idonomingkan jadi na parjulun yang dohonon itu buktona manginang unang masaho gugo ido neng dohonon andi 10 unang mangasahon gogo manangise na mga sahon gogo darong gogo ni ido justru isi na mga sahon gogo na di bortibion jol mana lemah dey jol mana sorong duha gogo ni ay di gobar duduya 10 molo dung matultul takke tatad darotaya kamanginang takke sudi duhita mana da takke dang be ben nonong midani hitare sorong ping ako purgas binung yak tapak kida ba anggo hamu tad darpe anggo hami di huta di wilayah Tapanuli di Hubang manakke do pesol makamama akka biasana ulunnya mama runa julo manakke tatad darotak ya manginang dang bete aha makampa ahai subani iru takke jadi ikapak matong jadi takkeon kampakon ikut dia saron asa tazom alai
Adong dosol masuk na di sapulon, mga sahog gogo. Ay sa di take, sa di kampaki, ahay kayui, hawi. Nga matultul. Jala, dang adong be gogo ni dakta zombe, alay di dok di sapului. Jala dang di garut babana. Jadi, moloning marahi ta makarusi sa daulan, contoh manakke, ayalay ngamajal be ahai takkei ala sedia moru do kikuat moru dan nong hasil produksi. Contoh seperti ini manginang. Misalnya kita bekerja 5 hari, kita bekerja di dalam 5 hari, disuruh oleh Tuhan kita untuk memotong kayu dengan kampak takke. Lalu kita asalah ini kampak ini satazum-tazumma kan berhilung. Hari pertama kita bisa mungkin menebang pohon 10 mungkin. Lalu hari kedua kalau kita tidak asah mungkin berkurang menjadi 8 yang kena tebang. Lalu hari ketiga gabe pitu dok seterusnya moro dang tak asah kan itu. Jadi godang dosol mangasau gogo dang mangasau bisuk dang marpatas marroha. Ido alana segur gungaro konflik di sada huria di sada rumah tangga mangasau gogo dang mangasahon roha. Dang hagugu pangasahon manang di dia piba. Roha do pangasahon otong patas marroha. Masalah. Oh berarti takekku ngaha. Dakta zombe ngaha betul-betul ninna. Berarti isok do persoalan na. Dang di tenagaku persoalan na. Itu alat nabi isuk. Dang di tenagaki persoalan na. Alai orang yang berhikmat melihat sesuatu konflik, melihat sesuatu kejadian dengan kacamata dari hati, bukan dari kacamata dari mata, sinis, dari pikiran, kacamata dari hagugun, kacamata dari sudut statusnya yang kuat. Alani hamak kadon nahin alongan, odo sada mologo baran ni jol manamar bisukin namar hikmat sada indikasi na ahama tiki menghadapi konflik. Jadi mulai persoalan di dia hita menghadapi persoalan di rumah tangga, di huria do akan asing. Secara ta menghadapi konflik ini, apa do kualitas ni habis kota, bisuk do hita mana tahu. Tibo do habis kota, manang sedang do, manang rendah do. Ay tapi orang masih Salomo, Nabi Suki, Raja Nabi Suk, terkenal orang yang berhikmat. Diuji do habis sukon namarhite konflik. 2 seorang ibu yang berdebat berantem karena anak. Ale Roma si Salomo Nabi Suki di kelola ibana konfliki. Marhite habis taran patas marroha, ibereng ibana. Amok kadong nahinolongan imana berjolo. Unang di pangasahon gugu. Alai manangahan na taula. Ikut do adong habis taran si roha. Dang mangasahog gugu. Gudang gohita na mangula-ulo non mangasahog gugu. Ada yang berkualitas. Dibaratkan seperti inilah kehidupan kita. Terkadang kita sampai hari Minggu kita sibuk capek bekerja, hagugutta. Alai lupa hita mangasa kapakta, lupa hita mangasa dirita. Marhiti na tumayon hatani Tuhani, marhiti na marsarlo Tuhani, ganun pare. Saya jodoh, lu jadi kita sendiri mengulung-ulung-ulung. Lu jadi kita tuturuan, hari sini satu hari Minggu, terus mengulung-ulung, mencari nafkah, mencari kehidupan, mencari kekayaan, mencari segala sesuatu yang penting. Ada keinginan kita. Ada lupa hita ngatasi kok be takke. Hape lupa hita dang adong dope hita lao tutuhani laho mencas laho maraha magar takke nak kaningan. Asabui gabe dinggam musa. Jadi janganlah unang pangasahon haguguon mang nahagugun apa tahoy imana berjulu tabarhamu siya kamanginang dia 10 sada ramah hita majaha
di ayat 10 sada. Molo margut uluk takan sohona tabas dang be marlaba hapardian panubuti. Molo idokon panubuti hira pawang mai. Hira pawang. Jadi najulu di Israel kuno adong do jolma na ulun na mabahen mantra. Jadi marmantra mai mana ada ucapan-ucapan dari mulut lah menjinakkan ular berbisa. Jadi bodo panubuti manang hira pawangin akaningan apa yang diucapkan dari mulutnya membuat ular yang berbisa itu tertunduk. Alai molo salah mantra doi mana? Iben de lokko de 10. Dia 10 sada. Molo mamargut uluk tagan sohona tabas. Dang jolo di bae mantrana, manang salah mantra, bodo nak kipawangi gabi dia iturbing, ipargut. Molo salah mantra mana? Ira soni do masuk na disi. Jadi alai molo tikos do mantra nai, bodo gabi tunduk, ae nak kaningan, uluk na merbisai, lapatan na disi. Na perjulo, marhiti na 10 sadaun. Ikon tetap dohita antisipasi unang humarujur mengulak kasiulaon. Ido nang desar hotu hita. Unang humarujur harus ada kehati-hatian. Ido maksudna di sini. Kehati-hatian dalam bertindak, kehati-hatian dalam berkata. Jadi jamot ini. Jamot tita mangulolota. Jamot tau mandokon sidohonoku turung aku. Baru nungaeng, ay sotung do gay murah-murah makatai. Hape nga binotorongan niba lagi buhina nuang lagi kriminal mungkin ada persoalan. Alay tikibaju pangibero dongan niba tong ditabay. Bagai mahir subboy ini, ay lam ni do hata-hata nasudengkan, menghina, merendah kedotakan asing. Itu orang yang tidak sensitif. Maka perlu kita melihat orang, perasaan orang lain. Mempelajari orang lain bagaimana kondisinya. Bila kondisinya agak mungkin capek, lelah, sedih nampaknya wajahnya. Unang betong waktu na merga mangalesa yang merendahkan atom. Kan itu. Ngai buoto pas pajupang dihuria contoh merkurma kan. So na habu ini mungkin mengaruh persoalan akan dia. Alai tong musi tebayak ka hata-hata na mangalesa yang ngirokan asing. Ya. Itu tong labatan na jamut. Hati-hati. Dalam bertindak. Di bidang dia memang ada komadokon istilah cepat-cepatin na kan. Alai dang sesudi berlaku di nguluon kan itu cepat dan tepat ninna. Jadi dak sesudi berlaku. Adong gotikina di nguluon dia hati-hati di dalam bertindak. Hati-hati melakukan apapun. Ima na perjolo taring tuwe 10 sadai. Na paduahon molo salah nakik panubuti salama mantra gabi mana do di parkut diturbing neng dohonon na. Salah hita makatai hita sediru na gabi kurban. Nasuta sadari. Salah hita makatai, kita sendiri do nagabe korban. Salah mantrai, gabe uluki hidup menurut pengibaran tong. Soni mahita. Ola salah hita madokon hata, boisa diri do hita hona turbing, hita hona pargut. Alani ido bisuk ni buku parzamiton menaringoti taringotu nguluton. Baru namangyut amanginang dia 10 tolu, ini 12, lomoro hani pinggol lumbegi pakateon ni hal anapistar, alai bibir ni halak naoto, mamudut ibana sadiri. Lomoro roha memang membegi hatan yakkan burju roha teh, iru teh, toho dia manginang tabereng jodia ya tahai, dia 12. Lomoro hani pinggol, ubegi pakateon ni hal anapistar. Jisel lomoro ha membegi yakazol ma naburju makatai, iru teh. Sapala makatai may mana puang pangalahon na bitabu makatai kan lumoro roh na mabigi suara na bibi masih holiba kan ido nungaeng alai mo lo ka naoto ninna gabi dak pola lumoroha mabigi akka nasoni ala hatane mabudut ibana sendiri ayat 12. Jadi ido HP mo lo halak nabistari halak na marbisuki. Saya dihasiholi do suarana. Saya dihasiholi do ibana. Namanya utamanginang tabereng dia 10 tolu.
Mula ni pakateon ni pamangan hao todo jala ujungna hata lain sabing do. Jadi adong disi hataridan ni pakateon ni naoto dohot na pistar. Molo halak naoto pamangan na hao todo jala nalalain sabing do. Dapola si patorang be na manginang atawo to be lapatan na ikut jamok dohita tong nama katayon. Ayah orang kotuhita. Apa artinya berkata? Apa artinya mengucapkan sesuatu? Molo dihata Junani. Molo idokon berkata. Bahasa Junani na dirok me reo. Na diterjemahon ibana menyiram. Jadi filosofi ini perjanjian baru taring waktu berkata, na dipengaruhi budaya Yunani, berkata filosofina menyiram. Itu tong. Berkata filosofinya menyiram. Jadi mau maniram jorma, kan adong do inganan ni paniramani. Molak kaini ina merbunga ngayat tu sih. Do tak ka ama merbunga kan alangan urut tong ka ama merbunga nungai. Ngada tuh sih. Jadi mau neng manira bungi mana? Inganan naon om di gebar pamangan. Ima pamangan nak. Ini tup-tup me dia keringi. Ima gebar pamangan di solma. Jadi na di bagasan ai nak inganan ni sirami ai ki ima gebaran hata-hata naharuar si pamangan di solma. Jadi ahama naharuari. Jadi molo air yang sejuk do disiram mana tu ahi bunga manak tumbuh sayur kasigardo sigardo alai sebaliknya molo dibek kamu na manginang dang aek Tuhan disirami nak ipa masuk kamu rondap kita damu na manginang rondap ai matong nala pamate honahi nala pamate hon rumputi jadi molo ini bek kamu tu ahi tu rumputi bamate matong rumputi jadi songoni dohita waruna pakatayaku songon aik nakaluar donongaing manira bungai nah luar si pamangaku manak songon rondap manang songon limbah nah luar ay mau rondap botok kaluar tuh pindah suku nih ngamelos biru duti mate koring dibaratkan seperti itulah kita sedang mengucapkan kata-kata bisa saja apa yang kita ucapkan membunuh orang lain membuat hati orang lain kering, jiwa orang lain kering. Gawe koring rohani dong atai jiwa nih, alani hataku, ido ala narok kasus sama nginang, bodoh hata ma bunuh zolma, nggak terjadi on, bodoh hata ma bunuh zolma, mulai hau cerita otik kena masih marjamita, dia kata nak salpu, arong marbada, namar tetangka, ina dua halak, alani manuk kurin ina, dang manuk patakas majuin, dang ngapa aso manuk kurin ina alani manuk. Ujungnya lemgar masih persoalan manuk dua ka persoalan nasi lem rarak mak ujungnya Roma pamangan ni naton dileai main naton habis ngarung jantung nggak mati langsung di tol bodoh hata membunuh bisa kata-kata membunuh itu sangat berbahaya idola yang kita pengkot bah hati-hati jamot laho mangula akaulon manang beto songon halak namar habiaran mida debata songon halak na mar habisuhon. Tapi orang musia manginang di na parpudi. Tapar roham majo di na parpudi 15. Hangaluton ni halak naoto mangaloja ibana sadiri. Ala so diboto tobotanna dalat tuhuta. Jadi kubarhon natoi semar dalat-dalan ibana arut tujuanna alai di tengah dalan imana hona matanyari menderita. Tetapi dia sendiri menderita karena dirinya hangaluton penderitaan. Bodoh halak nao to menderita, alai dang penderitaan na, ala ni ulana sendiri do. Itu lapatan di Samangina. Jadi terkadang kita menderita di dalam hidup, tetapi kita menderita karena ulah kita. Unang dotong se hita tadok kodanga di Tuhan inna menderita hita, hapela ni ahatta do. Karena ulah kita. Pengkot meluruskan itu. Jangan sembarangan kita orang-orang ini. Kalau ada penderitaan Tuhan kita salahkan. Kalau ada penderitaan kita katakan
Tuhan sedang menguji kita. Padahal sebenarnya penderitaan itu karena ulah kita. Kita sendiri yang buat kita menderita. Akahami begudang do dah. Gudang do zolma. Contoh anak muda konsumsi narkoba, ganja dan yang lain. Lalu setelah itu dia menderita. Dia menderita kan karena ulahnya. Alani hauto sendiri. Ai bodoh hitalam menderita di bahasan gudon. Contoh, bodoh rumah tangga menderita. Alani hautonna. Marbadai nasida. Alai dang adong solusi na dinggan ujungnya menderita sendiri karena dia tidak memahami apa yang dia lakukan. Alani hamak kadong nai nolongan ala sodiboto topotanna dalat tuhuta. Ini adalah gambaran. Sonare noang mul mardelani tami danon. Tapula perlu be hita noang lilube. Ay ngadong opung Google. Marhite Google Map. Patorakoni. Alay gobar dosa neng donon rison. Asa hita unang mangalujai diri sadiri. Tuaka hal-hal naso marguna do naso denggan. Baru namangiu neng donon na dia na parpudio namanginang. Asa olod hita terkadang mengula-ulot ta loja hita alay dang bermakna. Terkadang kita melakukan kegiatan, melakukan apa yang kita kerjakan tidak pernah bermakna dan tidak berguna. Alani ido ikon ulon namarguna ido ulon tak son halak nabisuk kita. Hamok kadong nai naulongan, son nahorok kon nakaningan. Habisuhoni identik dui dohot roha. Hobar toha torangan ni ayat dui nakaningan. Jadi rohan namar bisuk ninna. Sedia do jol mabui marhabisukon. Alana di jalo do hatani di bata di bagasan nguluna. Alana di paserep do rohana lemar bisuk maimana. Alana marhabiara do ibana mida di bata lemar bisuk maibana. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Hobar tu tema minggu sadarion. Tuhan mendidik kita. Tuhan mendidik kita. Tentang didikan Tuhan. Alani dijolo ni debata anak didik dohita. Iro tahe? Molo bartu tema minggun. Dijolo ni debata anak didik dohita. Sisianna dohita. Muridna dohita. Ayo nedokon di kita amsal. Hai anakku bahasa ninna dohita. Habe nganama tua ngasih 10 tahun di jahai mana mah hai anakku nina dana gue mana napi 10 tahun di jolo nih kita amsal. Kalau dia berhadapan dengan kita amsal, semua orang adalah anak-anak. Kalau dia berhadapan di hadapan Tuhan, semua orang adalah anak murid, anak didik, anak-anak yang butuh nasihat, butuh topangan dan juga arahan dari Tuhan. Idola anak makarongan nenongan tanga pola rok be siha gijangun ni roh habisonate. Mang napis tarpiau, mang na profesor piau. Taruh pola. Ai dos dohi tapi rak marsyazar dia rupan di Tuhan. Iku marsyazar rohita terus. Sudah hita marsyazar taringot tu akan ngulon karakter moral marsyazar terus. Selama hidup kita sedang belajar. Belajar bagaimana moral. Tidak ada yang tamat tentang moral. Tidak ada moral yang sempurna. Tidak ada yang karakter yang sempurna. Sampai kapan pun, bahkan sampai mati pun. Tetapi dia harus menyadari, justru karena dia tidak sempurna secara karakter dan moral, dia tetap takut pada Tuhan. Dia mau dididik dan diajari oleh Tuhan. Ido zolma namar bisuk amangan. Namar bisuk marsyazar terus marsyazar. Ido alana taber nakaning di pistel teh kan ido. Tuhan Yesus ala holon namar syazar ribana. Ujungnya dang rohana mulak. Iru tahe di pistil nakan yani. Jadi isima Tuhan Yesus ibana tiki remaja dope. Ayo umur 12 tahun di mana di sini. Umur 12 tahun. Jadi alamar syazar ibana di sini dang rohana mulak. Jadi nguluni Yesus amang ini ibu tamu do. Tiki masa sebelum tapi limana umur ke 30 tahun melayani nguluna hola 2 do nasiring. Bagas jorok jabuna, bagas jorok jabuna.
Hola no terus marputar-putar. Ido nguluni halak na porsea. Jadi kita bisa ngonido, mungkin terlepas yang Covid. Anggo ngolukku, gareja jabuku, gareja jabuku. Odo mulak-ulak, gareja jabuku. Gobaran di jabukon, ma portibion, inganan persatokinan, kema sementara. Didokon Paulus, dunia ini sementara. Portibion na balgon, didok Bibel, ipaturus didok parlape-lapean. Tetap didok manginak parlape-lapean. Kagiling dui, mulai istilah parlape-lapean didokon di pure, di padang gurun berpindah-pindah, siap beram berpindah-pindah. Alasong nagurang rumput di son, Roma siap Abraham, ibu maternak naik, arung isar rumput, pindah tuara selatan, pindah tusan. Songon hidup yang ngudun. Kira persatokinan do, parlape-lapean do. Ujungna amanginang, digobar mata songoni ngudut tahun, gereja jabuku, gereja jabuku. Odo dalakku terus. Ayang kona tu pajak ko, mareng-reng gak kaina, tak termasuk ay na sementara di emurumi jabuna di mana liling. Marmas ay jabuna, mangalop ay jabuna. Maramiam di jabuna kan itu. Jiang gungulukon gereja jabuku. Gereja omma gobaran ni tiasan rumah Allah yang kekal. Jadi senok doa tu so mulak-ulak alai dung haduan dung tinggal honor jabukon di son nama di bagas ni damang di Johannes. Janganlah takut dan gelisah. Sebab di rumah Bapakku ada tersedia tempat yang indah. Inna Tuhan Yesus di kitab Johannes. Ido amanginang nguluni Tuhan Yesus ya tong marsyazar mana mulak-ulak mana di sini. Ai umur 12 tahun Tuhan Yesus amanginang di umur ni Tuhan Yesus 12 tahun di Hazaudion didok manasida anak-anak hukum, anak-anak Taurat. Aisyah umur 10 tahun anok 20 tahun marsyazar manasida nong taringot tu pelajaran agama. Ido di pendidikannya lak Yahudi. Alai dakolan agama, pengetahuan akademis. Alai do pengetahuan karakter, moral dididik nasida. Duk penong tamat nasida sin umur 20 tahun. Lanjut do nasida no sekolah. Didok me istilah midras di Hajaudion. Molo di Indonesia madrasah ninna. 20 tahun sakro di 20 tahun marsekolah mana lau membuat keimaman, membuat kerabian. Marsekolah ma Tuhan Yesus. Dung umur 20 tahun Tuhan Yesus holon namar sekolah ibana dididik terus marsyazar ibana secara manusia Allah yang menjadi manusia Allah kegiatan di mana marsyazar terus dung umur 20 tahun gabe tapel memana song guru umben nari dokonak kasisana rabi guru ninna lapatan namanginang selama Tuhan Yesus menguli bana 1 20 tahun holon namar syazar di mana itu dari sudut kemanusiaan asa ngulut to namanginang ngulu namar syazar do ay moldo sol maajar sipata jaladang holo diajari halak naoto halak napistar dang haguruan halak naoto dang tarajaran inarte halak napistar kadang dang bui haguruan artinya molo marsyazar hita tu buku poda dohot buku perjamiton amanginang ko terus doa marsyazar HP belajar dari kesalahan. Belajar dari segala apa yang saya lakukan tidak baik. Belajar lagi perbuatan-perbuatan yang tidak berguna. Kau terus doa marsyazar amanginang. Jadi dang buhi tapi saya hiramat dokon hita manong pistar. Hita manong sikop. Jala ngasala na tarokoni, ngasala na taulahoni. Alay si merasa benar do hita. Dang ol hita marsyazar. Sekali lagi saya katakan, di hadapan Tuhan, di hadapan amsal-amsal dan pengkhotbah, kita semua adalah anak-anak yang perlu dididik oleh Tuhan. Baik status apapun itu, baik pendidikan apapun itu, semuanya kita adalah anak-anak di hadapan Tuhan yang perlu untuk dididik. Asa gabicol menamar habisukum mahitam bidari patah, tajalom habisukon isyan ibana, aledang hola mancalo sabbing. Habisukoni dang budohono Tuhan lihat jo habisuko turko jo habisukoni turaku dak songoni dang songoni murana asaro habisuko turirku alai proses saya mengikuti jejak Yesus saya mau dididik oleh Yesus saya takut akan Tuhan saya terus menghidupi merenungkan firman Tuhan maka pelan-pelan terbentuklah hikmat di dalam hatiku odo proses asa adong bisuki di bagasan ngeluku
ujungnya huboto maahana naik sidohonokku, huboto maahana naik siulahonokku, huboto ma dia dona dengkan, dia dona soringkan, dia dona somarguna, dia na marguna oddong gulu namar habisukun midade bata atong marhabisukun mari hita dingolutta laho mangadopi ngolutta si Ganoparion asa unang marisuang sia-sia manang dang marguna ngolutta si Ganopare nabar pudi mari de mahita sen bukede 127. Sada walup itu ala tarenga tu tema minggu panugu-nugun ni debata di bagasan ngulutta. Sada walup itu ya ayat sada dengan doa dogun ale Jehovah dia pinar mahanami agamom baheno umat sotar bunihon hodo urjumi jojot suhardo pambahe nami iro ani nasotu madaho alai marite siang hidoro tuhati uron natinogu martua ruakan atau mayon hata ni dibata jalan na piopsa amin martangyang mahita maulai ati Tuhan di hatam nabadiye naga bibu hal dingulu nami si Ganopare halak nagalido hami naso sikop pangalahon nami nahurak ture pangalahon nami sipata jala dang marguna ka nanula hami jala dang marguna ahana huatok kami sipata alai marhiti sederion di pengot toho hami asa zamot tami Tuhan mangulak kalon nami asa zamot tami laho makatahon nanang sihatahon nami asa lem merbisuk kami mengadopi ngulu nami asa lem huatu si hami dia do namarguna do nasomarguna nana yang silon nami dia do nadingkan do naso dingkan alani Tuhan sai pargugu hami marite todim asalam bulus rohanami menghiutun hatam marhabiaram bidaho dungi lam marbisuk mahami rohanami diguhi roha habisuhoni habisukon nasian banu kicang gabe lam marbisuk kami laho mengadupi ngulu nami menutup arong akan nama asa di ngulu nami akka persoalan baik dia akka persoalan persekutuan habisukon hapata somaroha do benon nami mengadupi jala mangasahon podam dot hatam nasian banu gijang asiroham Tuhan saya jar mahami tugu-tugu mahami halak narangolon asa nang arong hami manengang diri nami nama dokon hami no pistar, hami no burju, alai manang naisi petaho di rupamu, sude do hami sisamu, sude do hami aka anak-anak nanang si azaromu Tuhan. Mulu tunggurak pe hami mangulon naringgan di rumah tangga, di huria, di masyarakat, dang bodoh nami nong burju hami, alai totong do pe hami marsiazar tuho, asalam burju hami sakro di ujungna, jala marhamonanga kami, pai mahutari kok kami portibion, gabe dijupangiho hami Tuhan gabi songon palitui las roham mengidahami manang molo pe bisuk jala pistar hami Tuhan dang
manangahon habisuhon hami song nenokon ni buku parjamita alai totong habisuhon nami ikut do habisuhon namar habiaran midaho pasu-pasu masuk di ruas me di dia pina sida marenganan manang aha di ulana sida gabe marguna mai tu keluarga tu masyarakat do tu sudia ka nahina longan ni roham hobar tu pajumi do persuromu asa mangula hami di portibion dada holat tu diri nami sadiri mulai atema Tuhan sudia ka ruasmi dia ka parnguluni nasida akan namar sahid akan nagudang hangaluton asir roham tatap ma nasida pasrohan nami Tuhan tong dope hui ngotingot tami kana masa di naparpudion ima kopi sapulusia posrohan nami mangasako mahami Tuhan mardonga toko mahai mengadupi jala di ujungna leonom mudo Tuhan akka pemulihan di Portibion mulai atema Tuhan satu homa daging doto dinami mangasahon Kristus Yesus mertanya kami Tuhan amin. Mari demahita uhut papungu pilihan. Ale jauh
datangnya koma peliata. Ali debata amanami na dibono gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasau libasa nama liutus. Upasat hami ma sian naninom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu perhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohana marhite-hite tordim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bono gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai ro maharajonmu, sai saut ma lomo ni roham di bono tongon songon na di bono gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tupangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasat dame jalamu pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di repakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madihita.